Апартиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум аизара ду Аҟәа имҩаԥыргаанӡа ареспублика ауаажәларра аполитикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәахьан апартиа ақалақьтәи араионтәи ҟәшақәа рҿы. Урҭ раан ауааԥсыра иҟарҵоз ажәалагалақәеи азеиӷьашьарақәеи аиҳабыра рҟынӡа инаган. Аизара ду аҟны ажәахә ҟаиҵеит апартиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум ахантәаҩы Даур Аршба. Иара инарҭбаан далацәажәеит апартиа знысыз амҩа. Иҳәеит апартиа раԥхьатәи анапхгаҩыс дшыҟаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Дырзааҭгылеит атәыла анапхгара ԥшьышықәса ирылагӡаны рнапынҵақәа рынагӡашьа. Иҟаиҵеит алкаақәа. Иҳәеит апартиа алахәылацәа ишырдыруа ауааԥсыра иаҳа изыргәамҵуа азҵаарақәа. Дрылацәажәеит урҭ рыӡбашьа дшахәаԥшуа атәы. Иазгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба 2019 шықәсазтәи аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа ихы рылаирхәыр шырҭаху апартиа иалоу. Аҳәынҭқарра ахада иусура далагеижьҭеи 14 шықәса раахыс аԥхьатәи амш инаркны аоппонентцәа еиҳарак уи сзазааҭгыло шәасҳәап. Ашықәс ҳазҭало алхрақәа рышықәсуп. Абарҭ иусура иамыхәаԥшӡакәан, алҵшәа гәамҭаӡакәан, 14 шықәса раахыс игәра ҳгаӡом, Аԥсны Урыстәыла иадиҵоит, Аԥсны иҭиуеит, ицаны Ԥсоу амҩа ркуан, уи атәы ҳҳәахьеит, уи ашьҭахь нас 15 шықәса рзыҳәан игәра ҳгаӡом ҳәа аизара ду ҟарҵеит, ажәлар еизыргарц иалагеит, иалымҵит, 16 шықәса рзыҳәан ареферендум ҟарҵарц иалагеит, уигьы алымҵит, егьигьы алымҵит. Уи изалымҵуа убриоуп, абри ажәлар, уи аӡәы игәы иаанагозар ауеит, гәыԥк ргәы иаанагозар ауеит, партиак ргәы иаанагозар ауеит, аха ажәлар ус уара ишуҭаху арахь иго, арахь иааго иуцныҟәаӡом. Убри аҟынтә абри азҵаарақәа ишьҭырхуа ма заанаҵ алхрақәа мҩаԥаҳгароуп, мамзаргьы ишықәсаанӡа ишьҭеиҵароуп ҳәа ҳара ҳпартиа дара ишрымоу еиԥш, ҳаргьы гәаанагара ҳамоуп. Абра итәоу зегьы уи ишәгәаанагароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара иаԥҵәоу конституциала срок шыҟац иҟазароуп. Уи анаҩсангьы ҳара иҵегь агәыӷра ҳамоуп, иаҳҳәо дацныҟәозар, уи иара иажәоуп, иахьа уи цәыраҳгаӡом, аха иҵегь алшара имоуп аусқәа мҩаԥигаратә игәы иҭеикыз ареформақәа анагӡара ҳәа. Уи ианааиуа аамҭа уигьы аҭак ҳаиҭозар акәхап. Абри шәшадгыло агәра згоит, иахьа агәрагара ду ҳамоуп, уаҵәгьы иҳамоуп. Апартиа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Аслан Барцыц анализ азыҟаиҵеит ԥшьышықәса ирылагӡаны асоциалтәи, аекономикатәи, афинанстәи зҵаарақәа рыӡбара шымҩаԥысуаз, иҳәеит аидгылара аарԥшны ишеиқәырхатәу аԥсуара. Абри аинтернет ахьшьра, аԥсуа милаҭ аҵас, ҳаԥсуара зегьы иҳамоу, абри еилаҟәаҟәаны, убас иҟалар ҟалоит, егьыҟалахьеит, аинтернет ала ауаа рҽыршьахьеит, ашьра ҟалеит, рҽыршьит. Убри зегьы-зегьы ҳазхәыцны, убри зегьы-зегьы законмҩа аҳамҭар, ԥсыхәа ҳамаӡам. Избан акәзар, ҳара ҳмилаҭ маҷра, ҳара ҳаибадырра зегьы убас ҽнакала иҟауҵар ҟалоит абри ухәы иархәаны. Ҳзымеицәажәо, ҳзынеиҿаԥшуа убас аҭагылазаашьа ҟалоит. Аизара ду аҟны иқәгылаз Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ адиректор Вали Кәаҭаниа далацәажәеит аҳәоу еиқәшәара аарԥшны аусеицура ишалагатәу. Аԥсны бзиахар зҭахым ҳәа итәоу ҳәа сгәы иаанагом. Зегьы ирҭахуп. Аха аҭахышьақәа зегьы еиԥшым. Аӡәы аказы иҭахуп, аӡәы иԥсадгьыл бзиа ибоит аказы. Ҳара Урыстәыла ҳадҳәалоуп. Ҳара малс иҳамоу ҳагьзыҟам, жәбоит, макьана акы аацәырганы акы ҟаҳҵуа, ԥарак ҳнаҭуа, ҳауаажәлар ныҟәаҳгуа, ахәыҷқәа ныҟәаҳгуа, арҵаҩцәа ныҟәаҳгуа, абас ҳзыҟам ҳбар бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Адунеи аҿы имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа ҳасаб рзуны ахымҩаԥгашьа шаҭаху атәы иҳәеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Ҭемыр Гәлиа. Ԥшьышықәса ирылагӡаны аҿар аспорт радԥхьалара аус аҿы иҟоу ақәҿиарақәа ртәы далацәажәеит аспорти абаҩрҵәыреи рзы аҳәынҭқарратә хеилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба. Аизара ду аделегатцәа рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иҟоуп ԥсыуа жәаԥҟак баак рыбганы баак зыргылаз ҳәа. Убри ҳмыхьроуп. Ҳара абри итәоу зегьы, аиҳабацәа, аиҵбацәа, ажәлар ргәаҟра, рхьаа здыруа, аибашьра иалагылаз, аибашьра ашьҭахьтәи Аԥсны анышьақәгылоз аамҭа иалагылаз шәоуп, абри Аԥсны жәлар ракзаара форум ахы инаркны аҵыхәанӡа абри амҩа иқәлан иаауа. Ауадаҩрақәа, ахьанҭарақәа хьаас имкыкәа, убри аҟынтә ҳара шәымчала, шәыцхыраарала макьана ԥхьаҟа инагалатәуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп абри ҳпартиа. Ус мҩабжара наҟ амҩа ахыҵра азин ҳамаӡам. Убра шәара шәымч ҳақәгәыӷуеит, шәылшара. Аха убри инацҵаны акы заҵәык исҳәо, абри ҳпартиа ауаа еидызкыло, егьырҭ апартиақәа ирзааигәоу, кыраамҭа напхгара иҭон Рауль Џьумка-иԥа, ижәдыруеит, ҳҳәынҭқарра ахадас дықәшәыргылаанӡа. Иахьагьы дҳазҵаауеит, дазҿлымҳауп. Абааԥсы, абриаҟара зылшахьоу абри апартиа, ажәлар рхьаа, рыгәҭыха зныԥшуа, ажәлар ргәеисыбжь зныԥшуа, иҳалшо ала ҳаргьы ҳацхрааны, ус мҩак иқәҵаны, аизҳазыӷьара амҩа ианылартә иҟаҳҵап ҳәа. Аха ҳаргьы акы ҳиҳәар ҳҭахуп, ҳҳәынҭқарра ахада, абасҟатәи аамҭа ҳаицымыз, абри ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аус дуқәа рҿы, алхрақәа рус аҿы, абри шәара шәеиԥш иҟоу пату зқәу ауаа ирҳәараны иҟоу ажәа макьана изаацәоуп, аха иара иганахьала, ԥхьаҟатәи аҳәынҭқарра ахаҵгылара аганахьала иаргьы инарҵаулан дазхәыцыр ҳҭахуп. Ажәлар иара ишҟа еиҭах агәыӷра шрымоу, еиҭа ишиқәгәыӷуа, ҳаргьы ҳпартиагь хьаҵра шамам, аха иаргьы егьа дааԥсазаргьы, егьа рџьабаа ибазаргьы, егьа рыцҳара, гәаҟ-ҵәаҟра далагылазаргьы, зегь акоуп, абри ҳаԥхьа дгылан дцалароуп. Апартиа мацара акәӡам. Ажәлар реиҳараҩык далырхит, ҳаԥхьаҟа ианырҳәо аамҭа азыҳәан ҳақәгәыӷуеит, ажәлар ргәаанагара дахаҵгылап ҳәа. Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа азҵаарақәа дрылацәажәеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы. Абзиара шәықәзааит, ҳаҭыр зқәу аиҳабацәа, аиҵбацәа, ҳауаажәлар зегьы, ҳҩызцәа. Иахьатәи ҳаизара ду иалахәу, даара аџьабаа збахьоу, ҳаԥсадгьыл алахьынҵа, ԥхьаҟатәи ҳусқәа хьаас измоу аиҳабацәа, афорум аветеранцәа, аибашьцәа. Ара иҟоуп иара убас аиҳабацәа зықәгәыӷуа аҿар, уаҵәы аҳәынҭқарра аԥеиԥш знапы ианаҳҵаша абиԥара ҿыц рхаҭарнакцәа. Афорум ҿыц ицәырҵыз партиа иамоуп аԥышәа, ақәра, аҳаҭыр, убри азоуп иара аизара дуқәа рышҟагьы ауаа агәыӷра рыман изымҩахыҵуа. Ибзианы издыруеит, шәызегь гәҭыхас ишәымоу, ихадароу акы, зықьҩыла аҵеира рхы зқәырҵаз ахьыԥшымра аиқәырхара, ауаа реидкылара, аизыразра, аилибакаара, аҳәынҭқарра амчхара ӷәӷәахартә еиԥш аусеицура. Иҳалшо ала, ҳаргьы убри ауп ҳазҿыз аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы. Иҟоуп ҳзыхьӡаз, ҳазхьымӡаз, адәныҟатәи афакторқәа ирыхҟьаз, аха ҽнакгьы ҳгәы рҭынчны ҳамтәеит. Ирацәан ахҭысқәа, ҳтәылагьы рылахәын ҳакәша-мыкәша ицоз апроцессқәа. Иҳаԥшаауан амҩақәа, ҳҳәынҭқарра амчхара зырӷәӷәаша, ҳарҿагылан политикала, дипломатиала Аԥсынтәыла ҵызшәаауаз амчрақәа. Имариамызт профессионалла иазыҟаҵо ауаа рыԥшаара. Аиаша ҳҳәозар, уиаҟара иӷәӷәам ҳкадртә резервқәа. Избанзар, аибашьра ашьҭахь урҭ системала разыҟаҵара иахьынӡахәҭоу ахылаԥшра амамызт. Иаалырҟьаны анапхгаратә кадрқәа рцәыргара залшом, ианыҟам иахәҭоу абаза. Ҳаԥхьаҟагьы ари зегь реиҳа иактуалу проблеманы ҳҿаԥхьа иқәгылоуп. Аха иҟоу рахьтә иреиӷьу ҳрышьҭан. Анс ҳҳәа, арс ҳҳәа, адунеиаҿ имҩаԥысуа акризис аӡыблара ҳҽамҭакәан, алшарақәа ҳаԥшаауан. Ҳреспублика аекономикатә лшарақәа реиӷьтәразын, ҳзықәгәыӷуа ҳарратә структурақәа реиқәырхаразын, ҳҳәаақәа рырӷәӷәаразын, ҳанхаҩыжәлар рыбзазашьа, ишырҳәо еиԥш, рӡы, рымца, рфымца рымҩа, рыбзазашьа маҷк иаҳзеитәуазар ҳәан. Аиашаз, избарц зҭаху лабҿаба ибартә иҟоуп. Ишыҟоу апрогресс, аизҳара, аха уи иаанагаӡом зегь ҳалҳаршеит ҳәа, зегь ҟаҵоуп ҳәа. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟатәи ҳусқәагьы акырӡа иманшәалахап ҳәа, иаҳзалыршар аизыразра, аҳәоуеиқәшәара, ахатәы интерес аганахь инышьҭаҵаны, аҳәынҭқарратә интерес аԥхьа иҳаргылар, досу хаҭала илшо ҟаиҵар уи аргылараҿы, хымԥада инагӡахоит ҳагәҭакы. Убрахь иҳархароуп амилаҭ рымч, рылша, рхәыцра, рҽазышәарақәа зегьы. Убасҟаноуп ианыҟало аҿиара, аизҳара. Атәыла ахада убас ихәҭаа-хәҭаала дрылацәажәеит аҳәынҭқарра арҿиаразы ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа. Аизара ду аҟны апартиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум ахантәаҩыс далхын Аслан Барцыц. Аизара ду аделегатцәа ирыдыркылеит арезолиуциа, уи аҟны ахәҭак ахьала иазгәаҭоуп. Аизара ду аделегатцәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба ишҟа ааԥхьара ҟарҵоит, инарҵауланы дазхәыцырц, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу ахада иалхрақәа раан иара ихьӡ аҳәара ахәҭоуп ҳәа зызыԥхьаӡо апартиа алахәылацәеи ҳауаажәлар рхаҭарнакцәеи ргәаанагара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Роберт Ламиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.